Nelokishi Mthumbane zezona ezithwaxwe kakhulu zizikhukhula. Uluntu lusiwe kwindawo ezikhuselekileyo ngenjikalanga yangoLwesibini. Ngoku bacela ungenelelo kurhulumente. Xa ndibuye esitendini nami ndibuyiswa yomvula. Ke ndiyafika seyidedile indlu apha ngasemnyango. Kwala ndisabaliselwa abantwana bebekho ngaphakathi babaleka abantwana bongena kwenye indlu. Ndisabaliselwa yabuya ke ngokwicala lonke lingaphandle. Xa ndijonga kumuve everything phambi kwendlu yawufika 10 akwabikho nto. Sibalekile ke saphumela phandle because iye into esothusa ngamandla le bakwenzeka ntoni. Inyandeni Ingquza Hill neKings abathathalingebo ngabona masipala abachaphazelekileyo. Umasipala eOrthambo ukhuphe amagosa kwindawo ezonakalelweyo. Uluntu lolapha eOrthambo luchaphazelekile komasipala bobahlanu balapha eOrthambo. Ona masipala uchaphazeleka kakhulu ngumasipala wasePort St John's, ingakumbi le ndawo yalapha eGreens Farm apho sikhoyo ngoku. Sibonile abanye abantu base kumandla waseNgquza naseKings abathathalingebo nabo banamakhaya achaphazelekileyo. Siyathanda ukubongoza uluntu ukuba luqaphele ingakumbi abantu abazahamba kwindawo ezinamanzi amaninzi. Umasipala waseSajonisi ubongoza uluntu olonakalelweyo lusebenzise amaholo asekuhlaleni de kube kukhuselekile ukuba babuyele emakhaya. Ndingulwandile Mbulali, eSajonisi.